Shabbat Shalom. Invite everyone to take their seats. Prepare for the tefillah with an open heart and soul, centered in our bodies. The hope of going on some kind of journey internally as well with the community and God. Modani, page 99. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לסביב ולהביא בין יום ובין לילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני בן חורין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר עשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש חלומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם רוקע הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המלכים סעדי גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צודקי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם נותן ליעל כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר לשם מאמץ כלומר מאף הבית. יהי רצון מלך ותננו היום ובכל יום לחנו לפסח ולחמים ביניך ובין כל רואינו ותקמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. Amen. May be seated. We turn now to Mizmor Shir Chanukah Tabayit David, page 120. We're going to be singing a new nigun, so we're going to daven and then move into that, so join in. We'll start at a lecha, which is 8 lines up. Mizmor Shir Chanukah Tabayit David Aramukah Adonai Leinu V'lo simach toiva li Adonai V'noi Shabbat Yenach Zamru Adonai Chasidav V'odu V'zeichu רגע באפו חיים ברצונו בערב ונצחר וכהנה ואני אמרתי בשלי מה למות לעולם אדוני ברצונך Adonai B'rtzoncha Hamadati L'hara Yistarta Panecha
All those in mourning or marking your yard site, page 121. יתגדל ויתקדש שמי רבה. Amen. בעלמא דברה קרבותה וימליך מלכותה. חייכון וביומכון וחיי לכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה. דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Amen. Please rise. Psuke de Zimra, page 122. שאמר והיה העולם ברוך ברוך שמה ברוך ברוך
ברוך משלם צמחתי ובריאה ברוך חיים ברוך אתה אדוני מלך העולם יחיד כעולמי מלך משובח ומפאר את שמו גדול ברוך אתה אדוני מלך מעולם ותשבחות. You may be seated, page 132. הודו לאדוני כי טוב, הודו לאדוני כי טוב, כי לאור עולמך טוב, הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולמך טוב. הודו לאדוני האדונים, הודו לאדוני האדונים, כי לעולמך טוב, לעושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולמך טוב. לעושה השמיים בתבונה, לעושה השמיים בתבונה, כי לעולמך טוב, לרוקע הארץ על המים, כי לעולמך טוב. לעושה אורים גדולים, לעושה אורים גדולים, כי לעולמך טוב. את השמש לממשלת ביום, כי לעולמך טוב. את הירח וכוכבים, לממשלות בלילה, כי לעולמך טוב. למכה מצרים בבחוריהם, כי לעולמך טוב. ויוצא ישראל מתוכה, ויוצא ישראל מתוכה, כי לעולמך טוב. ביד חזקה ובזרוע נטויה, כי לעולמך טוב. לגוזר ים סוף ולגזרים, לגוזר ים סוף לגזרים, כי לעולמך טוב. והעביר ישראל בתוכו, כי לעולמך טוב. ונהיה פרעה וכנו בים סוף, ונהיה פרעה וכנו בים סוף, כי לעולמך טוב. למוליך עמו במדבר, כי לעולמך טוב. למכה מלכים גדולים, למכה מלכים גדולים, כי לעולמך טוב. ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולמך טוב. לסיחון מלך האמורי, לסיחון מלך האמורי, כי לעולמך טוב. ולעוג מלך בית הבשן, כי לעולמך טוב. ונתן ארצם לנחלה, ונתן ארצם לנחלה, כי לעולמך טוב. נחלה לישראל עבדו, כי לעולמך טוב. שבשפלנו זכר לנו, שבשפלנו זכר לנו, כי לעולמך טוב. יפרקנו משרנו, כי לעולמך טוב. נותן לחם לכל בשר, נותן לחם לכל בשר, כי לעולמך טוב. הודו לאל השמיים, כי לעולמך טוב. הודו לאדוני כי טוב, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולמך טוב. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולמך page 134. מזמור שיר שבת טוב. מזמור שירים לא תזמר לשמך ינגיד בבוקר חסדך בבוקר חסדך The last line, the first paragraph.
מעשיך גדלו מעשיך מאוד עמקו מחשבותיך ויציצו כל פועל ונשם דם ונשם מרום לעולם כני הוביך לפרח תבטל וישורה כלל שתולים בבית אדוני וחצרו את אלוהים והפריחות ינבו בשיבה לשני להגיד כי ישריה צורי ולא הבלתה לביש אדוני עוז את השר תיקון תבל בלטימות נכון כי שכה דותיך נאמנו מאוד לביתך נבע קודש אדוני אורך ימים. Page 136. יושבי ביתך יהללו חסנה אשרי העם שקהלו אשרי העם שאדוני אלוהיו אשרי יושבי ביתך שמך לעולם ועד. לכל יום אברכך בלילה שמך לעולם ועד. גדול אדוני מולל מאוד וגדולתו אין חקר. דור לדור ישפח מעשיך גבולותיך יגידו. הדר כבודותיך ודברי נפלאותיך שיחה. באזור דורותיך יאמרו גדולתך ספרנה. זכר רב טובך יביעו את צדקתך ירננו. חנון ברחום אדוני רחפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל ורחם על כל מעשיו. יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמר גבורתך ידברו. להודיע לבני אדם גבורותיו כבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים ממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. עין לכל אליך יסברו ואתה נותן להם תאכלם ביתו. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת. רצון יראיו יעשה ואת שבעתם ישמע ויושיע. שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיע. תהילת אדוני ידבר פיו ברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. אנחנו נברך מעתה ועד עולם. הללויה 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 הללויה
שמי השמיים והמים אשר הללויה אדוני הארץ החיה בכל בהמה הרי בסוסים החיה בכל בהמה וירם קרן לעמו תהילה לכל חסידיו לבני ישראל עם קרובו שמח ישראל בעושיו בנציון יגידו במלכם כי ירצנו לעם ויפעלנו לישועה הללויה ניסו חסים בכבוד לפני מותם הללויה רומם ירתל וחנונה וחלף פיפיון ועם הללויה לעשות נקמה באוהבים תוכן ולומי הללויה סור מלכים מזיקים ונכבדים וכבדי ברזל הללויה לעשות בהם משפט כתוב לכל חסידיו הללויה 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 Page 141. Hallelujah, Hallelujah, lebech chodsho. Hallelujah, v'yirti aozo. Hallelujah, v'gevurotav. Nishmat Kochai, page 145. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו ברוח כל בשר, תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם אתה אל, מבלעדיך אין לנו מלך גואל מושיע. Odeo Matzil Fornes Merchem Cholei Tzara V'Tzuka Ein Lanu Melech Ein Ata אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה הכל בריבות אדון כל תולדות. מהולל ברוב התשפחות, המנהג עולמו בחסדויותיו ברחמים,
ואדוני לא ינום ולא יישן. והסומך נופלים והזוקף כפופים, לך לבדך אנחנו מודים. נופינו נעלה שירה קיים, ולשוננו רנה כמון גלה, ושפתותינו שבע כמרחבי רקיע, ועינינו מילות כשמש וחיינו. עמנו מסנגלתנו, מבית עבדים פדיתנו, ממצרים גלתנו, מבית עבדים פדיתנו וארצתנו. לחולאים רעים ונאמנים לליתנו. אל תישארו אדוני אלוהינו לעדת. וכל פלך היודע, וכל לשון לך תשבע, וכל ברך לך תכרע, וכל בכל קרוא אשר לבנה. לך תשווה, בכל ברך לך תקרא. ומי ישווה ומי יערוך לך הגדול הגיבור והנורא העליון בונה שמיים וארץ נהלל לך ונשבח לך ונפארך ונברך את שם קודשך והנורא בנוראותיך, המלך היושב על כיסא ונישא. שוכן על מרום וקדוש שמו. וכתוב רננו צדיקות באדוני, לישרים נאוות תהילה. לפי ישרים תתהלך, דברי צדיקות תתברך. ולשון חסידים תתרומם. קרב קדושים תתקדש. ומקלות וגבעות עמך בית ישראל. ברינה יפעל שמך מלכנו בכל דור. שכן חובת שכן חובת כל היצורים לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו ומותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלב ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות. דוד בן ישי עבדך משיחך, ישתבח שמך לעד. ישתבח שמך לעד מלכנו. לעזוב בממשלה נצח גדולה גאולה תהילה ותשמע מלכות ברכות והונאות מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות, אל ההונאות אדון הנפלאות, המוכר בשירי זמרה מלך אל חי העולמים. אמן. יתקדש ויקדש שמי רבה. אמן. ויעמד יברך יוצא וימליך מלכותי, וחייכון ויומכון וחיי תכו בית ישראל, בגלה בזמן קריב ואמרו אמן. אמן. יש מרמה מברך לעולם ולעלמי הלוויה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם לקודשה בריחו, לאלה מן כל ברכתה ושירתה
קדוש וחטא ונחמתה, ואבירן בעלמה ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך, לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך, לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם יוצר אור וברך חושך עושה שלום וברך את הכל. page 150. הכל יודך וכל ישבחך וכל ימות. הכל ירום בסדר יוצר הכל ואין מוציא חמה ממקום לבנה. המאיר אל הארץ ולנו. חדש בכל יום אין כרכך בן זולתך אפס בלתך ומדומה לך. אין כרכך אדוני אלוהינו בעולם הזה בן זולתך מלכנו לחיי העולם הבא. אפס בלתך גואלנו לימות המשיח ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Eladon, page 151. אדון על כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה. גדלו וטובו, מעלה לעולם, דעת ותבונה, סובבים אותו. המתגאה על חיות הקודש ונדר, וכבוד על המרכבה. זכות ומישור לפני חיסון, חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאורות שברא אלוהינו, יצרם בדעת בבינה ובשכל. רוח וגבורה נתן בהם, לראות מושלים בקרבנו. נדים ציבו ופיקים נוגה, נאי זירם בכל העולם. שמחים בצדע וששים ברוח, עושים באמון רצון קונם. וכבוד נותנים לשמו, צהלה ורינה לזכר מלכותו. קרן השמש ויזרח אור, קרן וניקים צורת הלבנה, הוי שבח נותנים לו כל צבע הרוב. תפארת וגדולה, שרפים ואופנים וחיות הכל. Page 152. תפארת אתה למנוחה מקבל שבת זה וזה. יום לשבת זה שבע שיום השביעי מזמור שיר. מושיענו על שבע מעשי ידיך, אבל שעשרת המה ברוך הסלם. Page 153. תפארת צורנו מלכנו בגואלנו וברך קדושים נשתבח שמך מלכנו יוצר משרתים. משמיעים בעניין בקול. כולם אהובים, כולם נבורים, כולם גיבורים, וכולם עושים מרע רצון קונם,
וכולם פותחים הם פיהם בקדושה וטהרה, בשירה וזמרה מברכים משבחים פארים ומרצים ומקדישים ומעמיקים את שם האל המלך הגדול הגיבור מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה ונימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו והאופנים חיות הקודש ברעש גדול מתנסים לעומת צרפים לעומת העם משבחים ואומרים כבוד אדוני כבוד אדוני ממקום אולי חי וקיים צורות תשלחות ישמיע כיבוד לבדו המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כמו לעושה אורים גדולים כעולם חסדו אור חדש על ציון תהיה ונצחך לנו מהרה דורו ברוך אתה אדוני יוצא מאורות אבא page 154 תלמדים לעשות את רצונך ולשם תכונן ומאמין ורחמנו לכם תעלים על תמי ליבי אבינו לשלום מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו כן פועל ישועות אתה ובנו בחרת עם קודם בלשון וקרבתנו לשמך גדול סלע באמת להודות לך ולייחדך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל באהבה ביום שבוע תשמע ישר ונאמן ואהוב וחביב ונחמד בנעים ונורא ודמתוקה מקופל וטוב יפה דבר הזה עלינו למעט אמת אלוהו על מלכות יעקב מגן ישענו לדור ודור הוא קיים ושמו קיים וכיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת דבריו חיים וקיימים ונאמנים ונאמנים לעד אמת שבתאו אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו מלכנו מלך אבותינו ואמותינו גואלנו גואל אבותינו ואמותינו יוצרנו צור ישועתנו פדונו ומצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו ואמותינו טעו מעולם
Ashrei ish nizman batat. Batat. על זאת שיבחו האהובים ורוממו לאל. Mitzrayim veltan Adonai Eloheinu b'beit habatim. ונישא גדול ונורא, משפיל גאים ומגביה שפלים, מוציא אסירים ופודה ענבים, ועוזר תעדים, ועולה לעמו בעת שרעם אליו, תהילות אל עליון ברוך הוא ומהורה, ומשה ומרים ובני ישראל, לכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם, מי כמוך באל אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושה ולשירה חדשה שיבחו גאולים לשמך על שפתי יחד כולם הודו ויבחו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. Dini dai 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 dini dai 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 dini dai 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 dini dai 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 dini dai dai dini dai dini dai dini dai עובדי חינומך יהודה וישראל, גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 159. Adonai Eloheinu Elohei Avotenu Imotenu Elohei Abraham Elohei Yitzchak Elohei Yaakov Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor, HaNorah, El Elyon, Gomer Chasadim Tovim V'konei HaKol, V'zocher Chasdei Avot V'imahot, U'mevii Goel Lifnei Bneihem, Leman Shemo B'Yahava, Melech Ozer U'Fokeinu Moshia Magedim, Adonai Magen Avraham ופוקד זהב. אתה גיבור לעולם אדוני, מקיים את אימתה, רב להושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מקיים מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיה המתים. קדש את שמך בעולם, כשם שמקדיש עמותו, אוי בשממרו, ככתוב על יד נביאך, וכזה זה אמר, קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול, מתנשאים לעומת שרפים, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומך
מלכנו תופיע, תמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לה. מתי תמלוך בציון, בקרוב בימינו, לעולם בעת תשכון. ותתקדש בתוך ירושלים עירך משיח צדקך. לך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור. הללויה. אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור. הללויה. לדור ודור נגיד גודלך ונצח נצח קדושתך נקדיש. שבחך אלוהינו מפינו לימוש לעולם ועד כי אל מלך גדול קדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
You may be seated. Kaddish Adem, page 167. גדל ותקדש שם רבה, ועלמא דברה כרעותה, וימליך מלכותה בחייכון וביומכון ובחיית כל בית ישראל, ועגלה בזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מברך, ועל אדוני יתברך. יתברך וישתבח ויתפאר ותרומה וינשא ויתהדר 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 שמיר קודש ברכו לעילם יקום ברכתה בשירתה תשבחתה ונחמתה דמים רגמה וימרו אמן. תתקבל צלותיהון ובאותיהון לכל ישראל קודם אבוהון וישמע ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמאי וחיים על כל ישראל אמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו We celebrate the Shabbat, the Bat Mitzvah of Yael Berkman Mintz, who's been waiting for many years for this moment to be called up to lead us in the Torah service on page 168. Adonai, ve'ein kimasecha. Malchutecha, malchut, kol olamim, umemshaltecha, bechol dor vador. Adonai melech, Adonai malach, Adonai yimloch, leolam va'ed, Adonai yos ve'amo yitzed, Adonai Et amo v'shalom. Et Zion, Tivnecho, ירושלים, כי לך לבד בטחנו, מלך אל עם ונשגב, אדון עולמי. Bin Soa Ha'aron, Vayomer Moshe. Kuma Adonai ויפוצו אליך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה תורה Baruch Shenatan Torah Torah. לעמו ישראל בקדושתו Ve'ana rachetz ve'lishmei kadisha kadisha yakira ana emar tushbechan ve'ana rachetz
Berava Adama Betisha Belaita Betashim Mishami ישראל לטב ולחיים ולשנם Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. אלוהינו אדוני אחד Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Kadosh Shemo. אחד אלוהינו גדול אדוננו קדוש שמו Gadlu Adonai iti, uneromima Shemo yachdav. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד כי כל בשמיים ובארץ כי כל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל ראש השורר שירה לכבוד התורה השורר שירה לכבוד התורה מפז יקרה זכה וברא זכה וברא מפז יקרה זכה וברא זכה וברא נאמן שמו בחר בעמו נאמן שמו בחר בעמו להיות לו לשמו להיות לו לשמו ומה נבחרה השורר שירה לכבוד התורה השורר שירה לכבוד התורה מפז יקרה זכה וברא זכה וברא מפז יקרה זכה וברא זכה וברא נגלה בכבודו על סיני הודו נקרא בכבודו על סיני הודו קרא לעבדו לקבל תורה השורר שירה לכבוד התורה השורר שירה לכבוד התורה מפז יקרה זכה וברא זכה וברא מפז יקרה זכה וברא זכה וברא רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו לאדום רגליו קדוש הוא רוממו אדוני אלוהינו וישתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Please be seated. Please be seated.
Today is Shabbat Zachor. That's why we have two Sifrei Torah. The first one we will read Parshat Tetzaveh. And in the second one we will read the Maftir for Shabbat Zachor, which is on page 1135. And I ask you to open the Chumash, please, to page 1135. Here the Torah recalls the gratuitous attack of the Amalekites on the people of Israel immediately after they left Mitzrayim. No sooner they left Mitzrayim and they crossed the Red Sea, or the Sea of Reeds, Yam Suf, and they started their journey on the wilderness. Immediately, the Amalekites attacked them. That's described in Parshat Beshalach, we read a few weeks ago. And now, the book of Devarim, Deuteronomy, recalls this attack. And there's a mitzvah here which begins with the word Zachor. That's the bottom of the page on 1135. Zachor et asher asa lecha Amalek. Remember what Amalek did to you. Baderech betzetchem mimitzrayim. On your journey after you left Mitzrayim. Asher karcha baderech vizanev becha kol hanecheshalim acharecha. Ve'ata ayef ve'yagea ve'lo yareh Elohim. How undeterred by fear of God, He surprised you on the march when you were famished and weary and cut down all the stragglers in your rear. והיה בהניח אדוני אלוהיך לך מכל אויביך מסביב בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה לרשתה. Therefore, when Adonai your God grants you safety from all your enemies around you in the land that Adonai your God is giving you as a hereditary portion, תמחה את זכר עמלק. You shall blot out the memory of Amalek מתחת השמיים, from under heaven. לא תשכח, do not forget. There's a serious paradox in this commandment regarding Amalek. The Torah tells us, Zachor et asher asa lecha Amalek. Remember what Amalek did to you. And then it says, Timche et zecher Amalek. You have to blot out the remembrance or the memory of Amalek. So you have to blot out or wipe out the memory, not to forget, to wipe out the memory, but you have to remember. In order to remember, you can't wipe out the memory. And if you wipe out the memory, you can't remember. So how precisely is this mitzvah to be observed? So first, who is Amalek? Amalek is a descendant of Esav, Isaac's son, Jacob's twin brother. And he is Haman's ancestor. That's why we read Parshat Zachor on the Shabbat before Purim. Because the Amalekites attacked the Israelites for no cause other than pure hatred, going for the weak who struggled at the rear, God commands that they must be wiped out. Theirs was an act of pure, vicious cruelty and evil. It is not just the memory that must be wiped out, but the entire people must be wiped out. That's right. The entire people of the Amalekites must be wiped out. God is in a permanent war with Amalek from generation to generation, the Torah tells us, because of their vicious, pure evil and cruelty. You'll see when we get to the Haftarah that Yael will chant this morning what happens to the Amalekites and their king Agag in the times of King Saul and the prophets Shmuel. Nechama Leibovitz writes in her commentary on the book of Deuteronomy the following: commentators in all ages have been puzzled and even thunderstruck
by the specific commandment to wipe out a whole nation and blot out its memory without reservation or qualification. In other words, genocide. Furthermore, and perhaps the solution lies in this direction, no other nation is described in the Torah by the phrase, "and they fear not God." Such an outright condemnation of a whole people does not occur elsewhere. In her commentary, Nechama Leibovich points to the three other times, besides this one, where the expression, the fear of God, Irat Elohim, appears in the Torah. And she says, the common denominator of God-fearingness in all these four contexts, Parshat Zachor and three others, including one of them that is very well known, which is the midwives that feared God and saved the boys of the Hebrews. The common denominator of God-fearingness in all these four contexts, she says, must be measured by the attitude of the subject to the weak and the stranger. Where the fear of God is lacking, the stranger who is homeless in a foreign land is liable to be murdered. In our context, Amalek is condemned for killing the weak and smiting the feeble because he feared not God. Amalek, against whom the Almighty declared eternal war, is not anymore an ethnic or racial concept, but the archetype of the wanton aggressor who smites the weak and defenseless in every generation. That's Nechama Leibovich. For the Hasidic masters, Amalek is not a specific nation and is not the wanton aggressor who smites the weak, but Amalek is the evil that lurks inside every person. Remember that Amalek is one of our own. Amalek is a descendant of Abraham and Isaac, and Esav is one of our own. He lives inside each one. Rabbi Simcha Bunim points out that in the Hebrew text of the Torah, the instruction to wipe out the memory of Amalek is written in the singular. Not the plural, not the Amalekites, but Amalek. And not the man Amalek, but each person, he says, must search out and conduct an inner struggle to destroy the Amalek tendencies within him or herself. That part in ourselves that is vicious, that is cruel, that is full of hatred. And here's a teaching by another great Hasidic master, the Rebbe Levi Yitzchak of Berdichev. He says, not only are Jews commanded to wipe out Amalek, who is the descendant of Esav, but each Jew has to wipe out that negative part that is called Amalek hidden in his or her own heart. So long as the descendants of Amalek are in the world, and each one of us is also a small world, so then the power of evil in each of us arises. Amalek, so when the power of evil in each of us arises, Amalek is still in the world. The reminder to wipe out Amalek calls out from the Torah. In other words, Amalek is always there. And when we read Zachor, we have to remember that there's a part of ourselves, the remembrance that there's a part of ourselves that is Amalek, that must be searched for, that must be found, and must be destroyed. The power of evil in each one of us. A different approach now. Amalek is not a nation, specific nation, is not each individual, but here's another approach. Rabbi Samson Raphael Hirsch, who lived in Germany in the 19th century and is known as the founder of Neo-Orthodoxy, warns against the evil of Amalek spreading to an entire nation, not just the Amalekites, an entire nation, any nation. No nation is immune, not even our own. Listen to his words. Do not forget this thing. If the day comes and you will want to become like Amalek, he's talking to Jews, to the Jewish people. If the day comes and you will want to become like Amalek, and like Amalek, you fail to recognize your obligation and do not know God,
Rather, you only seek opportunities in matters small or great to exploit your advantage in order to harm your fellows. Do not forget this. If the day comes and you ask to relieve your heart of its role and its mission as Israel that you have taken upon yourself amongst humanity, do not envy the laurels which a foolish world throws to those happy with having destroyed the happiness of others. Remember the tear-soaked soil which nurtures the laurels of those wreaths. Do not forget this thing when the day comes and you yourself suffer Amalek's violence and coarseness. Keep standing straight. Preserve the humanity and values of justice that you learned from your God. The future belongs to them, he says. And in the end, humanity and justice will overcome coarseness and violence. You yourself were sent in order to announce and to bring near, with your very example, that overcoming and that future. Do not forget, and in order that you do not forget, remember from time to time, renew in your heart the memory of Amalek and what you have been told of its future. That's Rabbi Samson Raphael Hirsch writing around 1860. But we already find ourselves in a situation of lack of Yirat Shamayim, of lack of a fear of God here and everywhere in the world. There is no sense of Yirat Shamayim. There is no sense of a reverence or awe or fear of God. So society stragglers, the weak, the oppressed, the most vulnerable are being squeezed everywhere, here in Israel and everywhere around the world. Refugees, asylum seekers, new immigrants, migrant workers, countless minorities all around the world. Jews in some places, Muslims in India, Rohingya in Myanmar, Zoroastrians in Iran, Kurds in Turkey. Think about it. All over the world, minorities are being oppressed. Christians, Copts in Egypt, Christians in Arab countries like Iraq are being persecuted all around the world. The poor, the occupied, they are being squeezed everywhere by the Amaleks in every place who do not fear God and who exploit their advantage in order to harm their fellows, in the words of Rabbi Hirsch. And we all know it. And in some way, we all participate in this. And life goes on. We try to forget, just to put it aside, to minimize it, to forget it, to focus on keeping on and enjoying ourselves. As Kohelet says, שיבחתי אני את השמחה אשר אין טוב לאדם תחת השמש כי אם לאכול ולשתות ולשמוח. I therefore praise the enjoyment, said Kohelet, Ecclesiastes. For the only good a person can have under the sun is to eat and drink and to enjoy himself. But the more we eat and drink and enjoy ourselves, the more we seek to forget and to discard and to dismiss and to put aside and to hide under the table. The more we seek to forget Amalek, the more it is inside of us and all around us. And the more we see it inside of us and all around us, the more we remember and the least we can forget. So we're all caught in the paradox of Amalek. Remember Amalek, wipe out the memory of Amalek. We're all caught. The more we seek to forget Amalek, the more it is in us and all around us, and the more we remember. Why are you drinking? The little prince asked. In order to forget, replied the drunkard. To forget what? Inquired the little prince, who was already feeling sorry for him. To forget that I am ashamed, the drunkard confessed, hanging his head.
Ashamed of what? Asked the little prince, who wanted to help him. Ashamed of drinking, concluded the drunkard, withdrawing into total silence. And the little prince went away, puzzled. Grown-ups really are very, very odd, he said to himself, and he continued on his journey. Shabbat Shalom. The reading of Parshat Tetzaveh, first Sefer Torah, begins on page 503. Remember, we are practicing a new form of Yasher Koach, which is handshakeless. You can wave, you can do elbows. Hopefully soon we'll be able to hug and kiss and hold hands. But today, Yasher Koach, no touch. Page 503. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ולומר אמן. כל הב וגוד לאלוהינו תנו כבוד לתורה. יעמוד. יעמוד רון שלמה בן דוב יששכר הלוי. לעלייה הראשונה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ואתה תצווה את בני ישראל ויחו אליך שמן זית זך קטי למאור להעלות נר תמיד באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני אדוני חוקת עולם לדורותם מאת בני ישראל. ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי אהרון נדב ואביהו אלעזר ואיתמר בני אהרון. ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ותפארת. ואתה תדבר על כל חכמי לב אשר מילאתי רוח חוכמה ועשו את בגדי אהרון לקודשו לכהנו לי ואלה הבגדים אשר יעשו חושן ואפוד ומעיל ותונת תשבץ מצנפת ואבנת ועשו בגדי קודש לאהרון אחיך ובניו לכהנו לי. והם ייחו את הזהב ואת התכלת ואת הארגמן ואת תולת השני ואת השש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. יעמדו. יעמדו יהודית בת רבקה וזאב. צבי אליעזר בן אברהם ניסים. ובתיה נוגה
בצבי אליעזר ביהודית, לעלייה שנייה. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Vestu a typhoon, Zahav, Tichel Vargaman, Tolat, Shani, Vishesh Masar, Maseh Choshev, Shtei Kedifo Chavrot, Yehielo, El Shnei Ketzotav Chubar, Vecheshev Afudato Asher Alav, Kima Asehu Miminu Yehie, Zahav, Tichel et Vargaman, Vitolat Shani, Vishesh Masar, Velakakta et Shei Avnei Shoham, Ufidakta Alehem, Shmo B'nai Israel. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Natan Lanu Torah Emet V'chayei Olam Nata B'tochenu. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. יעמדו העולים לעלייה השלישית. We call to the third עלייה, those who mark a yortzeit this coming week. Please come up now. Baruch et Adonai Amvarach. Baruch Adonai Amvarach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Shisha Mishmatam, Ala Evan Ha'echad, Ve'et Shemot, Hashisha Hanotarim, Ala Evan Hasheni Ketoldotam, Maaseh Charash, Evan, Pituchei Chotam, Tifatach et Shei Havanim, Al Shmo B'nai Israel, Musabot, Mishpatot Zahav Ta'aseotam, Visamta et Shtei Havanim Al Kitfod Haifod Abnei Zikaron Lifnei Israel V'nasa Aharon et Shmo B'nei Israel et Shmotam Lifnei Adonai Al Shtei Kitefav Lezikaron. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Natan Lanu Torah Emet V'chayei Olam Nata B'tochenu. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We call to the fourth עלייה those who wish to recite the Misheberach, a prayer of healing for someone who is ill. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Amen. Ve'asita mishpatzot zahav,
Ushte Sharshrot Zahav Tahor Migbalot Ta'ase Otam Ma'asevot Vinatata Et Sharshrot Ha'avotod El Hamishbetzot Vesita Choshen Mishpat Maaseh Choshev Ki Maaseh Efod Ta'astenu Zahav Tichel Et Bargaman V'Tolat Shani V'Sheish Masar Taseoto, Ravu Ayihye, Kaful, Zeret Orkov, Zeret Rochbo, Umilatavo, Umiluat, Evan, Arba'achirim, Aven, Tor, Odem, Pitda, Uvaraket, Hator, Ha'echad. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה יברך וירפא את החולים. קדוש ברוך הוא ירחם עליהם להחזיקם ולרפאותם. תשלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף, בתור שאר החולים, חזק את ידי העוסקים בצורכיהם, שבת עם מי לזעוק, ורפואה שלמה קרובה לבוא, השתה בגרה בזמן קריב, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. רפאסירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. רפאסירי אל נאמן, כי אתה רופא אומן. את ראשי שור חלשי, ותן כוח לנפשי. את ראשי שור חלשי, ותן כוח לנפשי. בתא שער הרחמים, למשוכן במרומים. בתך שער הרחמים, למשוכן במרומים. עלה עבדך, שימח חסדך, אין מרחם בלעדך. על עבדך שמחה סתך, אין מרחם בלעדך. אל חי רצה תפילתי, וחושה לעזרתי. אל חי רצה תפילתי, וחושה לעזרתי. במהרה דרור קרא, לעם בן הגבירה. במהרה דרור קרא, לעם בן הגבירה. May be seated. תעמוד שושנה מלכה בת שמואל, דבורה ושמואל יצחק לעלייה חמישית. Baruch et Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Hamvarach Leolam Vaed. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam. Asher Bachar Banu Mikol Hamim V'natan Lanu et Torato. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Amen. Ve'ator hasheni nefesh sapir v'yahalom. Ve'ator hashlishi l'shem shavo ve'achlama. Ve'ator ha'revi'i tarshish v'shoham v'yashveh. Mishubatzim zahav yihyu b'milotam. Ve'avanim tihiena. Al shmo b'nei Israel. Shtem esrei al shmotam. Pituchei chotam ish al shemot. Tihiena. Lishnei asar shavet.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah temet v'chayei olam nota b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. יעמדו ירחמיאל בן חיים מאיה ולאה בת יהודה וביילי לעלייה שישית. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Ve'asita ala choshen sharsho gavlut ma'asevot zahav tahor. Ve'asita ala choshen shtei tabot zahav v'natata et shtei hatavaot al shnei kitzot hachoshen v'natata et shtei avotot hazahav al shtei hatavaot al kitzot hachoshen ve'et shtei kitzot shtei ha'avotot titen al shtei hamishpitzot v'natata al kitefot haifot el mul panav. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. תעמון משפחת בת המצווה לעלייה שביעית. Baruch et Adonai Barach. Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu. Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Ve'asita shtei tabot zahav v'samta Amen. Ve'asita shtei tabot zahav v'samta otam al shnei kitzot hachoshen al sfato asher al ever haifod baita. Ve'asita shtei tabot zahav v'natata otam al shtei kitvot haifod mi'matat mimul panav leuman machbarto mima lecheshev haifod v'yirksu et achoshen mitabotav al tabot haifod bivtil techelet lechiot acheshev haifod v'lo yazach achoshen me'al haifod v'nasa aharon et shmo b'nei Israel b'choshen hamishpat al bo vivo o el hakodesh lezikaron lifnei Adonai tamid v'natata el choshen hamishpat et ha'urim ve'et ha'tumim v'hayu el lev aharon vivo o lifnei Adonai v'nasa aharon et mishpat b'nei Israel al bo lifnei Adonai tamid. Baruch atah
atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan b'tocheinu baruch atah Adonai notenu Torah. Amen. Please rise. How are you doing? Okay. 1 second. Yit Kadash Meraba Be'alma Divra Kirtei Be'amlich Malchutei V'chayechonu V'yomechon U'chayedecho Beit Yisrael Ba'gala Ba'gala U'vizman Karim ואמרו אמן, יהי שמי רבה מברך, לעולם ולעולם היה יתברך. Yibarach, V'yishtabach, V'yipa'ar, V'yitraman, V'yanaseh, V'yitadar, V'yitaleh, V'yitalal, Shmei Kuchah, B'richu. Le'elam, Yaakov, Birchata, V'shirata, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמא. ואמרו אמן, יעמדו העולים להגבהת ולגילת הספר הראשון. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. You may be seated in Maftir. Shabbat Zachor, page 1135. Everybody pay attention, open your ears and your heart to hear Parshat Zachor. Tamon, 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 Bachura bat mitzvah. Yael Yehudit bat Mincha Rivka v'Daniel HaKohen Maftira Chizki. Baruch et Adonai Hamvarach, Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvarach Le'olam Va'ed, Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato, Baruch atah Adonai notenu Torah. Zachor et asher asa lecha Amalek b'derech v'tikcha mitzrayim, asher charcha b'derech, v'yizanef becha kol nechashalim acharecha, ve'ata yefe agea v'lo yarei Elohim, ve'haya ve'aniach Adonai Elohecha lecha mikol oivecha misaviv ba'aretz asher Adonai Elohecha noten lecha nachala l'rishta timchei et zecher Amalek mitachat hashamayim lo tishkach. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan b'tocheinu Baruch atah Adonai notenu Torah. אמן. יעמדו העולים להגבהת ולגילת הספר השני. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני ביד משה. You may be seated. Yael will now chant the Haftarah, which is found on page 1281. 1281. Baruch atah Adonai
Asher Bachar bin V'im Tovim V'atzav V'divrahem Hanetmarim Be'emet Baruch Atah Adonai Habocher Batara Uv Moshe Abdo Uv Yisrael Amo Uvim V'yeh Ha'emet Batzadek Vayomer Shmuel El Shaul Oti Shalach Adonai Limshochacha Lemelech Alamo Al Yisrael V'ata Shema Lekol Divrei Adonai Ko Amar Adonai Tzevaot Pakadeti Eit Asher Asa Amalek LeYisrael Asher Sam Lo Baderech Ba'aloto Mimitzrayim Ata Lech Vigita Et Amalek V'hachramtem Et Kol Shelo V'lo Tachmol Alav V'himata Me'ish Adisha Me'olel V'ad Yonik Mishor V'ad Seh Migamal V'ad Chamor Vayeshama Shaul Ata'am V'yivkedim Batelaim Matayim Elef Ragli V'aseret Elafim Et Ish Yudah Vayavo Shaul ad Ir Amalek, Vayarev Banachal, Vayomer Shaul el Hakini, Lechu, Suru Redu, Mitoch Amaleki, Penosivcha Imo, Veta, Asita Chasadim Kobanei Israel, Va'alotam Mimitzrayim, Vayasar Keni Mitoch Amalek, Vayach Shaul et Amalek, Mechavila Bocha Shur, Asher al Pnei Mitzrayim. Vayipos et Agag Melech Amalek Chai, Vet Kol Ha'am Hecherim Lefi Charev. Vayachmol Shaul v'ha'am al Agag, ve'al Metav Hatzon, v'habakar v'hamishnim, ve'al Hakarim ve'al Kol Hatov, ve'lo avu hacharimam, ve'kol ha'melacha, ve'nivzav ve'names otah hecheremnu, vayahid devar Adonai el Shmuel lemor. Nichamti, ki himachti et Shaul lemelech, ki shov me'acharai, ve'et devarai lo ekim, vayikach li Shmuel, vayizak el Adonai kol halayla. Vayeshkem Shmuel, likrat Shaul baboker, vayugal li Shmuel lemor, ba Shaul HaKarmela, v'hine matzivlo, yad, v'yisov maya avor, v'yered ha'gilgal. V'yavo Shmuel el Shaul, v'yomer lo Shaul, Baruch atah l'Adonai, hakimoti et devar Adonai. V'yomer Shmuel, umeh, kol atzon hazeh be'oznai, v'kol habakar, asher anochi shomea. Vayomer Shaul me'amaleki hevium, asher chamal ha'am el metav, hatzon v'habakar, leman zevoach l'Adonai Elohecha, ve'et hayoter hecheramnu. Vayomer Shmuel el Shaul, hiref agida lecha, et asher diber Adonai, elai halayla, vayomer lo daber. Vayomer Shmuel, Hallo, im katon ata beinecha, rosh shivtei Yisrael ata, vayim shachacha Adonai, lemelech Yisrael, vayishlachacha Adonai baderech, vayomer lech perkram tat, et hachataim, et Amalek, v'nilcham tavo, ad kalotam otam. V'lama lo shemata b'kol Adonai, v'ta'at el hashalal, v'ta'as hara b'inei Adonai. Vayomer Shaul el Shmuel, asher shamati b'kol Adonai, v'ilech baderech asher shalachni Adonai, v'avi et Agag melech Amalek, v'et Amalek hecheramti. Vayikach ha'am hashalal, tzon uvakar reshit hecherem, lizboach l'Adonai Elohecha b'Gilgal. Vayomer Shmuel, hachefetz l'Adonai be'olod uzvachim, kishmoa b'kol Adonai, hine shemoa mizevach tov, v'hakshiv mechei levilim.
Ki hatat kesem meri ve'aven utrafim haftzar yan ma'asta et devar Adonai vayimasecha mimelech vayomer Shaul el Shmuel hatati ki avarti et pi Adonai ve'devarecha ki yareti et ha'am ve'eshema bekolam ve'ata sana et hatati ve'shuvi mi pe'shacheve l'Adonai vayomer Shmuel al Shaul lo ashuv amach ki ma'asta et devar Adonai vayimasecha Adonai mihiyot melech Yisrael vayisov Shmuel lalechet vayachzach bichnaf me'ilo vayikara vayomer elav Shmuel kara Adonai emamelechut Yisrael me'alecha hayom tana l'recha hatov mimecha v'gam netzach Yisrael lo yeshaker v'lo yinachem ki lo adam hu lehinachem vayomer hatati ata kaptenina neged ziknei emi v'neged Yisrael v'shuv imi v'heshachaveti l'Adonai Elohecha vayashov Shmuel achere Shaul vayishtachu Shaul l'Adonai vayomer Shmuel hagishu Ela et Agag melech Amalek ve'elech elav Agag me'adanot vayomer Agag achein sarmar hamavet vayomer Shmuel ka'asher shiklav nashim charbecha kentish kol minashim imecha vayishasef Shmuel et Agag lifnei Adonai b'Gilgal vayelech Shmuel haramata v'Shaul ela el beito givat Shaul Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam tzor kol ha'olamim tzadik b'kol hadarot ha'el ha'ne'eman ha'omer v'oseh hamdeber kayim shekol devarav emet v'tzedek ne'eman atahu Adonai Eloheinu v'ne'emanim devarecha v'devarecha midvarecha achor lo yeshiv rekam ki el melech ne'eman v'rachaman atah Baruch atah Adonai ha'el ha'ne'eman b'kol devarav Rachem altiot ki hibe chayinu v'la uvat nefesh shashia b'mhera v'yaminu Baruch atah Adonai mesamech Zion b'vanecha Samcheinu Adonai Eloheinu be'Eliyahu hanavi avdecha u'malchut beit David meshichecha b'mhera yavo v'yagel libenu al kiso lo yeshiv zar v'lo yinchalu od acharim et kevodo ki v'shem kodshecha nishbata lo shelo yikvei nevro le'olam va'ed Baruch atah Adonai Magen David Al HaTorah Al Havodah Al Hanaviim Ve'al Yom HaShabbat Hazeh Shenatata Lanu Adonai Eloheinu L'Yishavlim B'cha L'Kavod U'Tifaret Al HaKol Adonai Eloheinu Anachnu Modim Lach U'Mbarchim Otach Yitbarach Shemcha B'fi Kol Chai Tamid Le'olam Va'ed Baruch atah Adonai Mekadesh HaShabbat Yasher Koach, Yasher Koach. One lovingly throw. Okay, kids. Last ones. Now Yael is going to share some words of Torah. Shabbat Shalom. Thank you everyone for being with me today. As you know, today is my bat mitzvah. Therefore, I'm like the queen. I'm the most important person in the room. My clothes are the nicest, I look the best. I worked very hard to get myself looking this good today. All these things about making me look good are so important, so that you all understand I'm the most important person here. I learned that from my Parsha, Tetzaveh. This week, we read about what the Kohen Gadol was supposed to wear and the workers who were supposed to make it. The work detailed is very intensive labor, and the Torah does not mention any kind of payment for the workers.
The garments made for the Kohen Gadol were extravagant and king-like and definitely special. They used rich colors like techelet, blue, argavon, purple, and talat shani, red, and made of sheish masar, a very fine twisted linen. There was a lot of gold in the clothing, along with all these royal colors and fancy fabric. Gilles Cuny, a 13th century French commentator, specifically says that the clothing of the high priest is mentioned because it makes the person who wears it special. It's not just that the clothing is special, but the person who wears it also becomes special because it's theirs. And the high priest did get very special clothing. He did not just wear any normal robe. He had a breastpiece with fancy stones, a robe, a fringed tunic, a turban or headdress, a sash, and an ephod. What's an ephod, you ask? Good question. The word's not mentioned anywhere else in the Torah. Rashi says that he doesn't know what the ephod was, but he imagines it like a king's cape. I imagined it like the cape Jonathan Groff wore in Hamilton, a big red cape with fur on the top and bottom. This made me imagine that the high priest was like the king of the Israelites. However, in this part of the Torah, God doesn't allow the Israelites to have kings because they would be too godlike. But here we read that unpaid Israelites work hard to make an outfit for the Kohen Gadol that will make them look like an elite in society. Well, I think it's natural for people to work out some kind of hierarchy in their societies. I have a problem with God enforcing it. I always was taught and believe that everyone is created in God's image and that God loves everyone equally. The Talmud in Sanhedrin teaches that when a person stamps out coins with a single seal, they all come out the same. But when God stamps out all humans with a single seal in God's image, none of us look the same, but we all still have the divine spark because we came from God's mold. We see this belief that people are equal from the very beginning of the Torah, when God makes Adam and Eve, through today, when I'm proud to be part of a shul that welcomes in everyone despite their age, gender, race, religious background, sexuality, and more. The Torah teaches us to be kind to strangers because we were once strangers in Egypt, and this value guides my belief that everyone should be treated equally and well. If this is true, then why is God making people essentially slaves in order to raise up someone who seems to be God's favorite? These intricate uniforms for the Kohen Gadol have to be special and perfect, which means that the people making them have to work very hard to get everything right and make sure everything is adequate. But they never get to enjoy the fruits of their labor or wear the clothing they're working so hard to make. Instead of forcing people to make Aaron and the high priest look like the kings of Israel, I wish God had asked the priests to wear something natural and comfortable. I think when we relate to God, we don't want to cover up or hide the body that God gave us. At least not too much. We don't want to daven naked. Talking to God shouldn't be about how fancy clothes you can get. It should be about figuring out what God means to you and having a connection. I imagine God like a parent, that every Shabbat, God blesses us just like how my dad blesses me at Shabbat dinner. And parents aren't supposed to have favorites. Except my parents. Obviously, I'm their favorite. Sorry, Noah, Caleb, and Avital. So how should we deal with the fact that God does something in this parsha that we disagree with? I don't want to make excuses for God when I just don't agree with what happened. But this doesn't change my belief in God or my beliefs about God, that God's perfect and that we're all equal in God's eyes. Maybe when God commanded that these outfits be made for the high priest, it wasn't for God to feel honored by having people dress up for him. The God that I believe in doesn't care what we daven in or how fancy we dress for services. God cares about what's inside of our hearts and our devotion to Judaism. Instead, I think God commanded the high priest to wear these outfits so that the high priest would feel that what he does is special and that his job is important to God. I thought a lot about my parsha and how I felt about it, and I realized that I resonated with the part of the text that teaches that sometimes experiences feel more special when you dress up nicely for them. This doesn't change my belief that God shouldn't have elevated a person and made them seem like God's favorite, and God especially shouldn't have forced unpaid labor upon other people for the sake of the Kohen Gadol. I think being a bat mitzvah and being a Jew in general is that we can struggle with things like this. I don't have to agree with everything in the Torah to feel committed to it. I don't have to like everything God does to believe in God. The most important part of studying Torah is being able to say, I believe this. I'm still connected to my community, and I'm still connected to God, even when I learn something that challenges me. I wish that more Jews would accept that we won't agree with everything in the Torah, and that we don't have to make excuses for what we don't agree with. But seeing these things doesn't mean we cannot be committed Jews. As a Jewish adult, I will continue to learn Torah and struggle with it, and use it to strengthen my connection with God instead of allowing it to distance me from Judaism. Sure, sometimes we can try to look nice or honor one person in the community and let them have a special day. We just have to remember that we are all equal in God's eyes, and we are all a part of this tradition. So no, I'm not a queen. I'm a bat mitzvah, and I might be dressed extra specially because it makes this day feel special, but that's not the most important part of today for me.
What really matters is now I'm a Jewish adult, and Judaism will always be important to me, no matter what outfit I'm wearing. Thank you. Esher Koach, please rise. Mishaberach Avotinu Avraham Yitzchak V'Yaakov Imotenu Sarah Rivka Rachel Leah. May the one who blessed our ancestors bless Yael, Yael Yehudit Bat Mincha Rivka V'Daniel HaKohen, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of her desire to live a worthy Jewish life. Yael, since you were a little girl, you have found your place in the balcony of the sanctuary, not only amidst the comfort and love of family and friends, but as a makom kadosh, a holy place, where you find and cultivate a connection to God in prayer. As you stand here today as a bat mitzvah, may you continue to unfold your deep sense of spirituality and personal connection to God, no matter where life may take you. May you honor the value of hidur mitzvah, beautifying a mitzvah, like Shabbat or bat mitzvah, with what we display on the outside, while staying strong and committed to the value of equality and honoring what is on the inside, knowing all were created with God's image. With all your heart, your might, and your soul, may you help to build a world of dignity and justice for all. Yael, God has stamped God's image in you in such a special way, such a special and beautiful way. Though small in stature, you are a force to be reckoned with, while also being incredibly sweet and loving. Ever since you were small, there was a sparkle in your eyes and a curiosity. You have a desire to learn and grow and be counted. Today is your day of being counted, of being welcomed, seen, and celebrated for who you are as a Jew and as a part of the Jewish people. May it be a launch into a life of holy pursuits. May you be audacious and dream big, while staying committed to the small day-to-day acts of living a life of generosity, gratitude, and good deeds. You are on the path. May God continue to be with you and in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, in the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and all humanity. Yivarchech Adonai v'yishmerech, Ya'er Adonai pan aveleach v'chunek, Yisa Adonai pan aveleich v'yasem lach shalom. Seder Achnasat Torah, page 183. Shem Adonai, Ki nizkav Shemo levado. Hodo halelet v'shamayim, vayarem keren le'amo, tehila lechol chasidav, livnei Yisrael, am Hallelujah, mizmor leDavid, Havu l'Adonai bneim, Havu l'Adonai kavod va'oz, Havu l'Adonai kevod shemo, Yishtachavu l'Adonai behadrat kodesh, Kol Adonai al hamayim, El hakavod irim, Adonai al mayim rabbim, Kol Adonai bat koach, Kol Adonai behadar, Kol Adonai shover arazim, Vaishaber Adonai et arze halevanon.
ירקדם כמו עגל, לבנון וסיריון, לבנון, לבנון וסיריון, כמו בן רמים, כל אדוני חוצה וחוטש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול הידו. ויחזוק יבוא ובהיכלו ובהיכלו כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עץ חיים היא, למה הזיקים בה, בתומכיה מאושר דרכיה, דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, קדש ימינו May be seated. Big Mazal Tov to Yael on her bat mitzvah, to her parents, her brother and sisters, and to the entire family, all their loved ones who are here to celebrate this wonderful simcha, and all their friends. Mazal Tov. Mazal Tov to Ben Priven and Alexandra Cohen who are getting married tonight after Shabbat. And Mazal Tov to Benny Falkenberg, a 7th grader in our community, part of their crowd, of the Berkman Mintz crowd, who is a semi-finalist in the National Geographic B in Albany, and he will be representing New York City at the end of this month. So Benny, where is Benny? Somewhere up there. Mazal Tov. We'd like to offer condolences to Mimi Weinberg and her entire family in the death of her father, Melvin Weinberg, and to Scott and Susan Grodnick and their children, Zach and Max, and their entire family in the death of Scott's mother, Naomi Chain, and I think it was in California, and they're sitting Shiva there. We'd like to say thank you to Meredith and Daniel, Yael's parents, for sponsoring the Kiddush today, which will take place in the 3rd floor of the community house. Your family is going, and friends are going to Frankel Hall for Kiddush. The rest of the community invited to Kiddush in the 3rd floor of the community house. I just want to remind us that we are in the midst of the unfolding of the coronavirus epidemic across the world, and that we are taking precautions as much as we can, without panicking, without becoming alarmed. Just we have to make sure that we minimize physical contact with each other at services, at Kiddush. We have to have spiritual contact and closeness and intimacy as community, but just refrain from shaking hands and hugs and kisses if possible. And wash your hands as much as you can. And there's a list of things that we can do. They're printed and there have been emails. Things that we can do to keep ourselves safe. We are replacing full challah loaves with rolls. And at Kiddush, I'm going to explain this upstairs as well, everybody will have an individual utensil to serve themselves once from different things, and then once you've served themselves, you can come back. No double dipping,
and so that we keep ourselves safe. Instead of passing serving utensils from hand to hand, that's the way we're going to do it. Unfortunately, because of the nature of a Purim carnival, where everybody's in very close proximity and manipulating all sorts of things, we have decided, as have many other synagogues in New York City, practically all synagogues that have Purim carnival have canceled. From Lincoln Square to KJ to a Central Synagogue to SHA to Park Avenue, everybody were in the same place. And so we are going to cancel the Purim carnival tomorrow, Sunday, and we are going to continue to, we're going to have the reading of the Megillah on Monday evening and everything as planned. So the times are that the children will come at 5:30, a young families Purim celebration here in the sanctuary at 5:30 on Monday, teen Purim party at 5:30 in the Sanders Gardner Teen Lounge. The community Megillah reading will be at 7 o'clock here in the sanctuary, and there will be a Purim underground after party 9 o'clock in Frankel Hall. And on Tuesday morning, Megillah will be read at the morning minyan at 7:30 in the morning as well. And all the announcements and everything you need to know is in the Kol Yishurun. We have, after Kiddush today, the opportunity to meet with a representative of Sharsheret, an organization improving the lives of Jewish women and families living with or at increased genetic risk for breast or ovarian cancer. And that will be in the Rabbi Rachel Cowan Chapel after Kiddush, living healthfully and living proactively, a conversation with Sharsheret. Next week after Kiddush, we're going to have a conversation with Naftuli Moster, who is an activist who comes out of the Haredi community, and we realized when he wanted to exit that community and find himself a place in the world, in the open society, outside of the closed-knit community of the Haredi world, he found he didn't have the skills. In school, he didn't learn math and he didn't learn English properly, and so he couldn't really find a place in society. He couldn't go to study. It took him many years to go to college because he had basically to start from second grade English. And so he became an activist trying to make sure that children who learn in the network of ultra-Orthodox schools in the state of New York are given the proper education, besides wonderful and valuable Torah studies, that they're also given the tools that they need, the secular studies, English and math and other things that they need in order to be able to live in society should they decide to leave the closed community. And so he's going to speak with us. There's many things happening now at the level of Albany with this and at City Hall, and so we hope that many people are going to come and hear this story and support this work for members of our own community who are deprived of a rightful education. I think that's all for now, and we're going to continue with Musaf. We rise on page 184, Chatzi Kaddish. יתקדש ויתקדש שם רבה בעלמא דברה גרעותי וימליך מלכותי וחי יום יכול וחי לכל בית ישראל בעלה בעלה ובזמן קריב אמרו אמן יש מרבה מברך לעלם רליה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם לקודשה וכולי לה מכל ברכתה ושירתה קדוש וחטא ונחמתה דמירן בעלמא ואמרו אמן. 185 ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, מלך עוזר מושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה. Rav lo shigan, mashiv haro
Hashem. Mechorkei chayim v'chesed, v'chayei metim v'rachamim rabim. סומך עופרים ורופא חולים מתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל כברות ועידם מלך, מלך בביתו חייב מצמיח ישועה ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש המקדישים שמך בקודש ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות ולא כל הארץ כבודו כבודו מלא עולם משרתיו ושואלים זה לזה איה מקום כבודו לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו ממקומו הוא יפן ברחמים ויחונם המייחדים שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד פעמיים באהבה שמע אומרים שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל הקהל להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם ובדברי קודשך כתוב לאמור ברוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה אלוהי ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד כל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש תיקנת שבת רצילה ותלמוד
You may be seated. Page 203, Kaddish Halem. יתגדל ויתקדש מרבה, בעלמא דברה כאילו תבל והתמלכותה וחייכונו במכונו ובכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מברך, לעלם ולעלם לעלמא יתברך. משתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתנדע, ויתעלה ויתעלל שמי קודשם בריחו. אלא מן כל ולחתה שנתה שבחתה ונחמתה דמינן בעלמא ואמרו אמן. תתקבל תדובתו דכל ישראל קדם ובן משמעי ואמרו אמן. יש לומר רבה מנשמיה, וחיים עלינו על כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Page 204 אין כאלוהינו. אין כאלוהינו, אין גדולנו, אין כמלכנו, אין כמושיענו. non como nuestro Dios, non como vuestro Señor, non como vuestro Rey, non como vuestro Salvador. Very good. מי כאלוהינו, מי גדולנו, מי כמלכנו, מי כמושיענו. ¿Quién como vuestro Señor? ¿Quién como vuestro Nuestro Rey. ¿Quién como vuestro Salvador? No de Elohenu, no de Nadel, no de Malkeinu, no de Moshienu. Gloremos a vuestro Dios, gloremos a vuestro Señor, gloremos a vuestro Rey, gloremos a vuestro Salvador. Baruch Elohenu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu. Bendito vuestro Dios, bendito vuestro Señor, bendito vuestro Rey, bendito vuestro Salvador. Atahu Elohenu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu. Tú sos vuestro Dios, tú sos Nuestro Rey, tú sos nuestro Salvador. Atahu Shikiru Avotenu, Lefanecha Gdol et Hasamim. Oh, Dinai, Dinai,
לשבח לדון הכל, לתת גדולה יוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל עמונה. אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש, ברוך הוא שיר נוטה שמטוסו וביום הוא אלוהינו, אינו עוד בית מלכנו וזולת השבות על לבביך, כי אדוני הוא אלוהיך. תן עוד עלה כן נקבל כן עולם מלכות שלם וכל בידי ועשה לגדם ואחד אחד משע כל השם כמלכות שלך היא ולרמיה תמלוך כתוב ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא, יהיה אדוני אחד, ושמו morning. Those who mark at your side, please remain standing for the mourner's Kaddish. Kaddish Atom, page 207. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. בעלמה דברה כראותה וימליך מלכותה. חייכון וביומכון וחיי לכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמי נקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Conclude on page 211, may be seated 211, אדון עולם. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא והתנסה בחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי כל יציב נראה לעת נשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי כיפות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובד והוא יהיה בציפון אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציב נראה לעת נשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא ואחרי כיפות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא עובד בציפונה והוא עובד והוא יהיה בציפונה הוא אחד ואת שני להמשיל לו להקבילה בלי ראשית ולהתכלית ולא העוז והמצווה מנקוסי ביום אקרא בידו הפקיד רוחי בעת ישן בעמידה
אשר מלך ביתכם, כל יציר נראה לעת נשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא, ואחרי כבלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה לתפאר. אדון עולם אשר מלך ביתכם, כל יציר נראה לעת נשא וחפצו כל אזי מלך שמו נקרא, ואחרי כבלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה בתפארה, והוא הווה והוא יהיה בתפארה. Invite all the kids to come and do the talit. All the kids. Ay, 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 יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, וישם לך שלום, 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 וישם לך שלום, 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 וישם לך שלום. Shabbat shalom, Shabbat shalom.